Aha nta mugore w'umunebwe arimwo. Uko ndababona, umengo murafise ivyo mukora mwese. Uko ndababona, nimba hari umugore ngaha yamarindira ko umugabo amuzanira isaje, pole sana, urapfuye, urapfuye udasanzwe, urapfuye udasanzwe. Nimba uri umukobwa uri ngaho, ukaba nawe wizeye kuzoja ku mugabo wamurindira ivyo umugabo akuzaniye, nawe urapfuye. Turondere ivyo dukora, ubunebwe tubutekure. Hariyo rero n'abahanuzi babi, hariyo abagore b'abahanuzi babi. Hariyo umugore umuhanuzi akubwira ati ngo sha, ngo je urya mugabo wanje yobingira ngo twohura, ngo noca ndamuta, kandi akabikubwira sha umutaye ntanakwibuka ngo akubwire ibyo umugabo ahora akubwirira, ntanaguha na 2000 basi, ntaguha oya. Rero hariyo abagore bagira ibiturire nka Yezebeli yagiye kurya uruzabibu, abagore badakora, kwama wigereranya n'abandi, compétition, ko muri kuragira compétition, comparaison, kwigereranya, kugira amahiganwa: naka ko yagize gutya, nanje ngire gutya; naka ko yabaye gutya, nanje ngire gutya. Ntimukora hamwe, ntimuronka bimwe. Abagore b'ishari n'inzigo, ivyo bironona umugore w'umuhizi. Kugira amahiganwa y'ibi na biriya, kugira abagenzi babi, abanutsi babi. Tuze turara abagenzi dufise, n'abagenzi batujanahe, n'abagenzi bashaka kudushikanahe, n'abagenzi bari kubadutwarahe, n'abagenzi baduhanura iki? Abo bagenzi dufise, tuze turirinda abagenzi babi. Hariho abagenzi basambutse ingo abandi, hariho abagenzi bakubwira yuko uyu mugabo atamahera afise, akwereka umugabo ziriko, hama ugaca ugenda kuri uwo ziriko, ukandura ingwara n'ibindi bitandukanye. Kwama mu nsaku no kugendera abantu ata gahunda, ariko uri mu matohoza, ivyo nivyo none abagore b'abahizi mu kurondera amakuru y'ingene umuntu abayeho. Ikindi conona umugore w'umuhizi ni kudasenga. Tube abubaka, ntitube abasambura. Tumenye ko igihe cose udafise iyerekwa kuri kazoza kawe, k'urugo rwawe, ku muryango wawe, bizokwamara ingorane mu buzima bwa misi yose. No mu gihe cose utarondeye kubaka izina ryawe hano ku isi no mw'ijuru, ntibazoronka ico bakuvuga ko mw'ijuru. Yewe, mukumbure mubikorera aha mw'isi, kubera umuntu bamuhanagura amarira ari uko yarize. Ni gute rero umukenyezi w'umuhizi yubaka izina? Umukenyezi w'umuhizi yubaka izina mu gutunganya umwanya neza. Abagore mwabonye ko vyatugoye, ya aha turakorwa ko twese, ca wiha amanota mu gutunganya umwanya neza, gukoresha umwanya neza, kumenya ico ukeneye n'umwanya ugikenereye, ko utibabara cane mu kwibagira abandi, mu kugira abagenzi bazima badatana mu rudubi, gutabara atarinze kugira ibiharuro birebire, umukenyezi kugira umwete, kugendana n'Imana, kubaha Imana, atidoga, aba umwizigirwa. Rero mu kurangiza, ndabifurije ko twoba abakenyezi b'abahizi, babona kure, bazana iterambere kandi urukundo. Ivyo onye dushobora kuvyifashisha mu gitabo c'Imigani 20 ku murongo wa 13, havuga ngo ntugakunde kuryamira, kugira ngo ubworo ntibugutere, kanura ubone kure, niho uzobona ivyo kurya biguhagije. Imana nibahezagire, murakoze.